Durlob jinghani, maneyor jinghani. Hokke hedoi thale no bacche huju pada pani. Mul hodat jangor bab bei ma bon lok. Dholai jelar Gandachara mohokumar anjame Dholajari Debendra Chakma parattun Lokkisan Chakmar ji Resmika Chakma nange 5 bojocche sigon siji. Digol 3 maj dhori pneumonia rugot gujer. Ikke sigon siji Resmika Chakma Agartala GB Prilisalot age. Sar mul hodat jangor bab bei ma bon lok. Sigon siji Resmika Chakmar bappu Lokkisan Chakma neye manuj. Ikkini hi guribo uboi buddhi nei oi utte. Tar ekkan oi daraj. Tar nagoror hoj peye jibo jadi madi gauli gom oinei gorot firi ejok. Hintu abile sebar hoda, tenga poije no thanai tar ikke hobalot baj pocche. Sene bab bei ma bon lok, toma idu siddigol hojoli. Sigon siji Resmika Chakmar sigiccher udije je jedok pare bolabol dibatte. Tomar ek tengar bolabol loi sigon siji Resmika Chakmar sigiccher biret sombol oi pare. Bolabol dibar ole comment box-or QR code-ot di pariba. Ejo ami bege mili ade at dora docche gurinei sigon siji Resmika Chakmar jibonan bajei dibar seretta guri.